Вӗренӳре, ӑслӑлӑх енӗпе тата пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакан ҫамрӑксене ҫулсерен республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ стипендипе хавхалантараҫҫӗ. Уйӑхсерен паракан пулӑшӑва 1000 ҫамрӑк тивӗҫет. Вӗсенчен пӗр пайне правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Ҫамрӑк пулин те йывӑрлӑхсем умӗнче парӑнаканнисем мар вӗсем. Ӗҫре-и, вӗренӳре-и, пур ҫӗрте те малта пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ тӗлпулӑва та ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма килмен. Республика, ҫӗршыв шайӗнчи ҫивӗч ыйтусем кӑсӑклантараҫҫӗ вӗсене. Стипендиатсене ҫивӗч тӑнлӑ яш-кӗрӗм тӑван республикӑран пысӑк хуласене тухса кайни пӑшӑрхантарать. Хастар йышӑн Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та вӗсене республикӑна тавӑрма ятарлӑ политика йышӑнмалла, палӑртать Ҫамрӑксен социаллӑ технологийӗсем пӗрлешӗвӗн Канашӗн председателӗ Дмитрий Дмитриев. Михаил Игнатьев ҫамрӑксен ӑнтӑлӑвӗсене шута илсе чун туртнипе урӑх хуласене те ҫитсе курма сӗнчӗ. Ҫапах та хамӑр тӑрӑхрах пурӑнма шут тытнисене пур енлӗн хавхалантарма тӑрӑшӑпӑр, тет вӑл. Республикӑра ку тӗлӗшпе «Ҫамрӑк ҫемье», «Земски тухтӑрӗ» федераллӑ программӑсем аван пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Вӗрентекенсене тата ял тӑрӑхне ӗҫлеме ҫул тытакансене, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса ярас текенсене ҫул хывма пулӑшаҫҫӗ. Студентсен отрячӗсене ертсе пыракан Антон Струкова вара наци ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Чӑваш ачисем хӑйсен нацинчен вӑтанни, писни тӗлӗнтерет ӑна. Ку енӗпе тутарсенчен тӗслӗх илмелле, палӑртать вӑл. Ку шухӑша пурте тенӗ пекех ырларӗҫ. Элара пӗрлешӗвӗн ҫамрӑксен канашӗн председателӗ Михаил Сергеев вара кулленхи тума чӑваш эрешӗсемпе илемлетме те сӗнчӗ. Ял тӑрӑхӗсенче физкультурӑпа спорта аталантаракан «Урожай» обществӑра вӑй хуракан Екатерина Петрована ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас ыйту кӑсӑклантарать. 2012 ҫулта Пӗтӗм Раҫҫейри тӑххӑрмӗш ял вӑййисене ирттерме пулӑшнӑ май вӑл ял тӑрӑхӗнче ӳсекенсен спортпа аталанма условисем ҫителӗксӗр пулнине аван чухлать. Ялта ҫавӑн пек спорт мероприятийӗсене ирттерсе тӑмалла. Мӗншӗн тесен хулара кунта ачасене валли питӗ условисем нумай. Катоксем, тӗрлӗ секцисем не кайма пултараҫҫӗ вӗсем. А ялсенче именно ҫынсен питӗ хутшӑнас килет пулсассӑн та только район если район специалисчӗсем вӗсене кӑлараҫҫӗ таҫта та пулсан мероприятине, унта анчах хутшӑнаяҫҫӗ вӗсем. Чылай ыйтӑва хускатаҫҫӗ паянхи ҫамрӑксем. Республикӑра туризма аталантарассине те, волонтерсен базине йӗркелессине те, музыка шкулӗсене ҫӗнӗ инструментсемпе тивӗҫтерессине те. Михаил Игнатьев пур сӗнӗве те палӑртса пычӗ. Ҫамрӑксен шухӑшне яланах шута илме тӑрӑшатпӑр. Вӗсенче ҫӗршыв пуласлӑхӗ, палӑртрӗ вӑл. Тӗлпулӑва пухӑннисем республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫни ҫинчен калакан сертификата Михаил Игнатьев аллинчен илме тивӗҫ пулчӗҫ. Шанса панӑ яваплӑха тӳрре кӑларма сӑмах пачӗҫ. Регина Тимофеева, Андрей Спиридонов, Республика.